Ahmad Simur Pausing, Governor Chief Minister Masungate Minister Singna Christmas Kumaina Nungaya Faba Tangdulay Taba Manipurma, Puroknaba Pausel, Piri. Subanom Bakan Bamina Kaidonunda, Maitibo Oiduna, Layro Hana Deputy Chief Minister Yunam Joykumana Pungokre. Amadi Marang Singh Kulgi Kunja Singh Railway Tabak Sorum Singh Ating Batamagaluna Railway Tabak Suba Company Gari Mai Taduna Amangata Tontre. Krumzre, Ming Tabu Singh Taram Oxolo in a box and Pizri. Manipuri Governor Dr. Nasma Haptullah, Chief Minister Nontoma Biren, Minister Singamadi, Tuan Ba Luf Gana, Christmas Ki Yapaposel, Pirapagaluna, Kumayesina, Tangdulitaba, Sokatpa, Nungaya Favalam the Mama, proper original Hari. Manipuri Governor Dr. Nasma Haptullah, Manipur Miam, Maruina, Christian Selino Singda, Sangla Christmas Ki Yapaposel Pirakli. Prabhu Jisu Achumba Mebe Kunai Katokpa Manaba Amasung Tangdulay Taba Anoba Malem Ama Pork Nabagidamakta Sembiba Mapuna Tarakpa Sengba Pakoloi Amani Maki Masin Manau Oiba Tangdulay Taba Nungaya Paba Pidamningai Oibasing Aduna Furuf Natraga Liningi Kenaba Kodimak Tadoktuna Apaba Malem Amagidamak Lamzing Mera Oresi Hari Chief Minister Nongtom Bire Nasu Manipurgimia Maruena Christian Isin Inau Singda Christmas Ki Yafa Pausel Pirakli Christmas Ki Pausel Low Bugaloina Eko Kodima Fataba Tabak Torom Sing Tadoktuna Status Sakanabagi Damakta Tangdulay Taba Puroknabagi Tabaktamai Onsilasi Kumayesina Status Water Padva Nuaya Paba Tangdulay Taba Propo Orisno Hari Deputy Chief Minister Yunam Joykumar Nasu Miamda Christmas Ki Yafa Pausel Pirakli Christmas Ki Maingalna Tangdulay Taba Nuaya Paba Water Padva Orisno Hari Works Minister T.S. Biswazina su Christmas ki yapa pausel pirakle kumayesina nungsiba tangdulay taba masung lamdamasida kundaminariba purup singi marakta hena thajanaba leiba oirasnu hari Mahut Minister T.S. Sam Kumar nasu Christmas ki yapa pausel piri kumayesina aigoi khudimaki thajaba anoba sa masung thona purup oirasnu hari Consumer Affairs Minister Karam Sam nasu Christmas ki yapa pausel pirakle Christmas na aigoi punamaki marakta tangdulay taba nungay yapa purup oirasnu hari Social Welfare Minister Nepsakib Gyanasu Christmas ki yapa pausel pirakle Christmas kumaina lamdamasida nungaiba nungsinaba masung tangdulay taba purupa oirasanu hari Christmas na lakpada Manipur leiriba mipung kudimaki mapamda ing tapa tangdulay taba nungsi sanana leminaba oirasanu haina RPF ki Secretary Minority Affairs Y Samna yapa pausel pirakle Jesus Christ ki Muroiba Pausel de Malemasida ing tapa nungsi sanana hengwinaba haibasini Jesus Christ na cross ta thawaina ponta pikibasi meba kunai mohut sinduna pap ki lambi dagi kannabagi damakta taibang mapugi maphamda sangjabane masung lambi sembiramani makki ngakpi haiba amadi thaujal haibagi matikpu tunginnaduna lamdamasida khundaminariba istilna punamakna ekoi maselgi marakta Soiki Lanakiba Singh Ngakna Duna Nungsi Sanana Hengminaba Haibasi Jesus Christ ke Pamani Lamdamasida Lining Kenaba Laitana Ekoina Section Gadabadi India Langa ki Akuba Miengna Liningi Akuba Kenaba Tamduna Hindu Lining Dabu Lining Oina Loduna Atay Lining Setpasing Butati Toina Toribasini Setkiba Thasigi Tarak Hondoida RSS ki Chief Mohan Bagatna Tripura da Pangtokiba Torom Amada Indian singer si Hindu Ngaktani Haina Pongdokiba Wangangna India da Leriba Hindu Natabasingi Ningzeriba Thazeriba du Ikai Kumnade Haibatakpani Manipur da Matam Kagi Mamangdagi Hauna Kundamina Ilaba Isil Inau Singi Marakta Jesus Christ na Amaga Nungsinana Hingminau Haibadu Tunginana Nungsisanana Hingminarasi Haina Christmas na Lakpada Pauzela si Pirakli Subanomba Kanmamina Kaidongaida Maitiba Haibadu Oiroi Haina Deputy Chief Minister Yunam Joykumana Fundokre Wafamasi Ngasi Indian Red Cross Society Manipur State Branch na Sinduna Arm Complex HIV AIDS Amadi Cancer Lainagi Victim Oiraba Mapuraba Kainarba Nupi Singi Hingnabagi Lambi Piba Asagi Mangal Koba Project Amagi Makada Ahanba Fairs Oina Posay Sing Yantopagi Tormamada Fundokimani Ngasi ki Tormaduda Indian Red Cross Society Manipur State Branch ki Secretary Dr. Y Mohan Vice Chairman Narendra Ningomba Susugaki Puna Lukrabi Nefugani Toida Tongan Ba Lamda Makogi Hingnabagi Lambi Pinabagi Polam Sing Suyan Toki Sibgias Oina Sarugakiba Deputy Chief Minister Y Joykumana Fundokibada Punsida Maitirba Mui Haibasi Tabak Suning Nonung Daba Sing
gi masatni suba nomba mina kaidong nungda maitibo oiroi ngasi kudong saba phangdiba mioi sing asina mai pakna hingba ngamnaba akhang kanba amaga loinana honadrabadi government amadi NGO singna phanayamna mateng panglabasu oibi yaroi makoina sunomdona imung manunggi senmit loan fagat hanba aduna khunai asigi senmit loan fagat hanba dabasu asoba mateng oigin haiki Indian Red Cross Society na state government na central government na CC to harga ma kana te noi na sagi kanjo na sana kalaga kari nangi label nangi kanu de kari na sana kani kari to la swai na tambana waro ida ma kar khati mongdi yengjan de dia yengjan de na hekta kanu de ne de line na kadra kani ha bi ne to ta ke de kai dong ida su so pa ko mo kai dong sumai pa ko mo aduna wakal kadamina si subuno tan gumsi adu akoi gi label sounding akoi gi natural label akoi de help flu ko sing che kai kai na do khango ka adu abadri su kana bano ka lab so ko binaba ibd yan da economic status england pa adu ga eba ke su phanarwa adu go plug dominancy Railway ki compensation aran bum ongda mi ani da pithoki haiba yaning du phongdoktuna Tamenglong district ki Marangjing khulgi khunja singna railway ki thabak thoram sing athingba thambgi khongjangda ngarang numidang pung ni palom tabada railway ki thabak suba company ki bolero gari ama Kharam khul manakta mai thakre khunja singna Marangjing part 3 da su gari ama amanga tha thon ki hari railway gi rehabilitation gi thabak thoram sing gi wathok loisillu haina khunja singna December 10 dagi railway gi thabak thoram sing athingba pidun lakhibani hirama sing mari lenan December 10 da chief minister da su memorandum ama pesinduna chief secretary natraga additional chief secretary dagi tadaba senior officer amana hirama sida thigal hanaba taksin ba leikre TS dangmai amasung KS Labjoy Koba Anina Marangsing Kulgi Lam Makoigini Haiduna DC Tamenglong na compensation gi senfam pithokiba yaning do phongdoktuna lakibani mioi anida pithokiba compensation gi senfam government na recover tawgadabani DC Tamenglong amasung makha taba official singi mathakta ain gi thabak lokhatlu haiba dabi tawri Tamenglong none nungba amasung tamai gi miyamna Christmas kumai gi damakta harau tayamna sem sanare Pirol amadi sana tanuba polam sing kaithel dagi leinari miyam tinba hengalakpadagi district police na sathok sasinda kudung sana na tabak lokali serak sida power department festival manungda mai bulan bidana ba Tamenglong amasung none district miyamna puning singsili Christmas na lakpada KSA na Christian Selina singda yapa pauzil piri lamdam sida leiriba tongan tongan ba frup singna masa masa ge interest thaduk na duna punna hingminab gi wakalol lehenduna nungsibagi lipul hena sesil henduna ing tapal lamdam ma oilasi hari Christmas kumaina lakpada M suna su tongan tongan ba frup kuding maki mafamda maroina Christian lining set pasing mafamda yapa pauzil piri kumai esina lamdam sida kundaminari ba frup kuding mak lining lai sol kang ki khena ba thamdana nungsi sanaba ing tapa sakut lambi da kumang saksun ba lamdam ma porpa oiresano Amarom da kumai esi kudong sabalogduna po yoliba singna nomuda sangdaba yadraba polom sing mamal hen yon bigano passenger service toriba marwina national highway sing da seliba gari sing Imphal lig sing ikungang sing fauna seliba passenger gari sing pumnamakna gari atongmal hen lobby danaba arfil tori Socialist Students Union of Manipur na su Christmas kumai na lakpada Manipur miyam da yapa pauzil pibaga loina kumai esina lamnama sida leiriba furof kudimak amato aina punsin duna nungsi sana na leiba ing tapalam damam porpa oresano hairi City Church ECA New Lambulel Imphal na Christmas carols Manipur Governor Dr. Nasma Haptula da kulot tamkre ngarang ras babanda pangthokiba thoromda kumai esi lakpagi harau nungaiba phongdok minarduna kumai esina ing tappa nungaiya paba Manipur ama porpa oiresunu haina thongni minaki ngasi Manipur da han boina 7S Industries na LPG Go Gas Agency ama haunabi matungina Singjamai supermarket ki mayok nabada hangdokre hangdokpagi thoromadu da Singjamai police station gi OC ingosa amadi agency asigi ambassador Ramila Sorai Samna Maru Sarukaki Agency Sigi Mapu Toksom Circle na Pongdoropada Manipur da gas Pongdobi Awaba Kaya Laiba si Go Gas na Kohanana ba Pandam da Hangtopani Kanagumba Singna Agency Sidagi Gas Hek Lokibaga Booking Todana Gas Lobi Kudong Saba Pangani Masida Sunatana Yum da Tinbagi Kudong Saba Supigani Agency si Private Company na Salaibani IOC ga Marilena de Haina Fondoki
Lebak Sinba Thunangasi National Consumers Forum Pangtopagum Manipur Sut Numit Asi Consumers Club Manipur Madi Manipur Cultural Integration Conference na Punasinuna Palace Compound Tangabat Mapal Leba Manipur Cultural Integration Conference ke hall Pangtokre Tharmadu da ya school ke entry MLA TS Setraberta Manipur Cultural Integration Conference ke President Aribam Brajakumar Consumers Club Manipur ke President T Phulsansu Sarwaki MLA TS Setrabertana Consumers Singi Damak Ladybird Law Sing Equikudimak na Kangzinduna Masi Kanama Logadavani Port Jolib Sing na Consumers Singi Haknak na Satrabadi Equikudimak na Ain Go Mating Logadavani Haki. Handaba poaching quantity the handara pot maman heta happening in it hapsen ba even ngasi makchatna iba khoi PDS ki item singda sarkar na CP dong ni haide phangmon si phang haba consumer sing line makpa suma tharob thorom sing ji agbo phangna leiba ado masi mapung phana ngasi akhoi na pangtho palan sing matung ina di consumer sing da mai dai chip pibam thokpani na masi chapchana thenamam thoi Impal West Police Commando na Pisum Thong Manakta Asat Oksing Sector with KCP People's Work Group ki member Mapare Hari Police Department ki PRO ki Serol Mana Pagalaba MUSC Maming Laurengbam Chandra Sahi ne Putaru Apopale Kidraba Momon Langtawal Kunjamay le Kaidagini Momon dagi demand letter ani yauna ati polong Cameron Pangle Singzamay Police na station na case sama lokatuna tizin bahukre Hauji Pog Maktana Tema Brematang Lomanase To touch the pinnacles of success for your children, get enrolled to one of the finest schools in Northeast India, UNESCO School. Excellence in education. Imphal East, West amadi Bisnupur District oina makhal khudingi apamba 2, 3 amasung 4 wheelers na chingbagi gari guarantor yaudana loan lawbiba yagani deposit toba numita apamba gari su pangbigani pambiba miyoi singna unabiu Imphal Finance Head Office Moirangkhom Loklaubung Branch Offices Pauna International Market amasung Bisnupur Bazaar Bisnupur Jolib 100% natural syrup amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi kuchu sengaktaba haksang soktharakpa tumba chaba yaraktaba khong hamba nungaraktaba singbu phanba ngamba amata ngairaba upaidi Jolib syrup amasung capsule diabetes singidamakta Jolib capsule chabiu. The Blossom School, well begun is well done. Moirangkhom and Changangai campus affiliated to BOSM. Admission for 2018 now open for classes baby to class 8. School topper in SSLC 2017, Chanjit Kumanthem 85% with letter marks in 5 subjects. The school recorded 92% pass percentage. A school where children don't study but learn. Contact school office on all working days for details. Mobile Furniture. Offer for Merry Christmas and Happy New Year. Discount up to 40% on all furniture items. Please visit Mobile Furniture near Imphal College 70850 Sky Hospital da angang singo free da heart ke ahoba men bagi kudong chaba lakliba January ki tang manga da panthok jagadori sahi kuntra degi hen experience leraba world class heart specialist Dr. S. Radhakrishnan namasung Dr. L. Shyam Kishore Anina haptheng nana laying gadori ba sinadong gi angang singidamak khwai degi phabalaying oigani kudong chaba sinathok hanbigano akak na ba angang masing oibana hana booking tawihau akupa marol gi damak Sky Hospital gi reception ga tanabiu Life school se bring a school begin class 10 over class kun maki smart class facility lay van service lay boarding facility lay dada life school da tamaba chhatra ji extra coaching tuition tawgi ba thok ta de hang sing se sana ko abgi matam se yam na pang direct na tan lai su tam school hina sanga khara jang yu ga ta la adu ai isa su sida tam ge ya ga do Break matuna taranok seri makata pausing
Christmas amasung anoba sahi lakpagi miyamna pot leibada Sunday market sickness sign ngamkhidre maruina Imphal gi BT Road Family Welfare lambi amasung Rupmahal tangta miyamna second hand gi firol sing lainaki masina maram orga miyam gi setok sasin da sauna kudong sa da mayoknaki maruina BT Road ki footpath ta Sunday market ki firol sing yonsin maramna haukiba nuwaijing khara asida miyamna setok sasin da sauna kudong sa da mayoknale mari leinaba IMC da hangbada Sunday market ki oina Rupmahal tang natana atopa mafam da pot yona bagi ayaba pibaliti hari mafam sing asida duty tariba police sing da hangbada su makok thongba sing na phamhalu tangkhairunu haiduna khanglakpa lei hari thabak phangdabagi awaba mayok nariba lamdam asida Sunday market phamduna yum puriba sing asigi su mafam chaba amada sayol gi oina silan ningbagi apamba maikai kya dagi thamnarak lei Dynamic Beneficials Accords Market Private Limited Koba Chandigarh gi Mohali sector number 80 da company amana lamdamasigi thabak phangriba naha kada namthak tawtuna sel tale hari hiramasiga mari leina ngasi company sida victim ororba mioi singa Manipur Press Club ta Paumi Singa unaba mada Kyangwei dagi MD Atigur Rahman Koba mioi amana phongtorpada company sina Manipur da leiriba naha kaya bu thagi tolop lupa lising taraga Nepal dagi horga lak ama hena fangangani haina thajaba piduna mioi kya koksilaga thamari training tohalaba matung da kariguma makhalgi tolop sing amata pidana thambiri hari mana makata na phongdokhibada company sida tabak townaba Manipur dagi mi khombada asobot thodang loriba mioi asi tentha dagi moirang them biswajit Tawal Lesang Temdagi Irom Dinku Amadi Irong dagi MD Huisen Koba Mioy Singasini Hari Makata na Pondropada Manipur dagi Tongan ba Naha Sahumrom Mapamadu da Tabak Pigani Haiduna training Tona Lehori Company Sina Satariba Tong Sing Pen the Badagi Mioy Yang Kairom Centropani Company Sina Mioy Amamandagi Yamdrabada Lupalising Neputeret forward deposit Tohanduna Paisalobugi Tabak Asate Hari Company Sida Hack Sankibaga Atopa Mioy Kara Manipur dagi Koksilak Triba forward Makoi de Kudong Sava Amata Pidi Hari Maramaduna Manipur Leriba Tabak Pangdribana Hasina Company Sina Kropomatamda Satpigano Company Sidi Mila Lonba Company Mani Manipur Leriba Civil Society Sing Amadi Government Company Asing Maram the Tigat Piduna Awaba Tagadorba Tabak Pangdribana Hasing the Gay can be Hari Dynamic Beneficial Accord I Fazon the Tabuk Tauriba Singi Maikaida Invitation Lepio Asigum Tabuk Yampate Aduna Akoi Diveda Tabak Tauriba Ichine Nauchunchu Wakan Yamna Kandabiu Karino Karaino Haiba Patabam Monga Aduma Tabukto Yamna Pate I have Jai Mediagi Maikaida Hijari Aduga Company Duke Rosansing Busy Ownership Karamba Mong the Mana business Asi Kamana Chalaiban Hibasi Asiamsu Kadobu Aduga Mokogi I Fazon Sida Season Iva Pots a Moy brand and a Moigi Edi factory Atopam the Wibra Kaino Kang the factory Dita Chengakoi Ubosupang no matter Tiru Chepsuya de Thasigi Kunganipal Dagina January Tang Nepal Fawa Singju Festival Committee Sinduna Lamsangi Lamdeng the Pangtokadurba Singju Festival Gi Mangwin Nangasi Kanglagi Nongsup Tamba Getigi Singju Festival Committee Green Revolutions Cyclists Manipuramadi Manipur Cycle Club Omna Puna Sinduna Singju Peace Cycle Rally Ama Singju Festival Committee Chairman Manautona Lam Thakre Manautona Pandoropada Cycle Rally Asi Infalgi Tungan Tuan Bamapamda Salvamatung Lamdeng da Lamtungani Handak Pangtokadurba Singju Festival Asi Tungan Tuan Torom Kaya Madi Sumang Kumai Torom Su Yawan Hen Fondoke Manipur Leba Miamna Hariba Singju Festival Asibu Sogot Piduna Mieng Tabiu Amadi December Gitang Kunipan Degina January Gitang Nipan Pawasi Hariba Lamdengi area Sida Lakpiduna Siguma Singju Festival Asibu Yokat Padamateng Pangbiu Haidana Manipur Miamda Apil Tokjari Bharat Pumbagoina Swas Sur Vaccine gi Saru Omo Oina Luna na Leibi Sangdono Pangtokadurba Asigi Mangwinena Ngasi Youth Club Brahmapur Ground Nomigo Oiba Awareness Program Ama Imphal Municipal Corporation Ward number 18 na Sinduna Pangtokre Tarmaduda Mahutki Director and Git Kumar Ward number Taraga Nepal gi Cooperator Laimim Ombi Inunganbi IMC Commissioner KS Hari Kumar Amadi Assistant Commissioner Robindro Thodamna Sarugaki Mahutki Director and Git Kumar na Phongdropada Bharat Pumbagoina Pangtokadurba Lunan Mugi Sangdamnaba Sida Imphal Municipal Corporation na Kuanba Mapam Singda Praja Singna Magi Ward ki manungda Luna na thamna pandamda awareness program si pangthopani haike
वार्ड नंबर 18 से नानखले हाइबदा इराई लाइना करीम से सिंगनबा लेतना हाइरोप याबनिना अखोइना अपील तौरिसी असेंग असेंगबदो खुंबियु अदुगा अदोमना अखोइ इम्फाल से कंपटीशन यावरिबा अमनी हाइनो खनबिरगा असेंग असेंग पाखुम पिबिदुना इंडिया की कंपटीशन लू नान मतानबसिदा अखोइ सोहर से मतेंग पांबियु हाइना हाइजबा अखोइ वार्ड नंबर 18 दा लाक्सबनी Nisana kunai de pibe say ting amasung masibu ting bada miyam gi thodang haibiram da kananena mipamama kada Imphal West District Committee amasung Manipur School of Yoga na sinduna konthozum mamang lekai da leiba matama seva arsam da pangtokre tharmadu da kada gi Vice President ningthozum Doran kada Imphal West District Committee gi Vice President konthozum ongbi Radhe Manipur School of Yoga gi founder Haisnam Mitre source sogaki Lemkolgi MC Rita Sung Kadagi Secretary Finance Git Chandra Mangangna Wangang Lui Oiki. Popular Front of India Manipur State Headquarter Lilongna Naha Oriba Singh Masamo Fana Tamduna Apava Kunayama Oinanabagi Pandamda National Health Campaign Ngasidigi Lilongda Leba Lofasigi Office Hotokre Campaign Asigi Saromo Oina Organization Asigi President Amadi Lilong Police Station Gi Officer Singna Usoi Pokpidagi Lilong Bazar Fawa Marathon Lamjen Masulam Taki Campaign Asigi Manung Sena Haksel Gi Lamda Awareness Piba Haksang Sazel Gi Thorum Jogan Singba Makal Matel Kaya Pangtokani Organizations asigi president na leba asigi naha sing mahi masingi lamda enba miang thamduna lakli adubo naha kaya nisagi ifakta luptuna liba asi kanana pandamda campaign asi pangtokpani haiki Maislinau sing haksang phana laiba haibasi Islam dharma dasu yamnamak tangai phadaba Islam dharma nasu haksang phaba amasuk tijang gaijang daba mu'min nama musalman nama haibasi Allah ki manakta yamnamak paamba adugum laba thabuka makaktang ni silinau sing Southeast Youth Organizations Seona Handak Nona Kalak Laba Usekon Nong Subzilla President Member Torban Ketrileka Gram Panchayat Pradhan Amadi Ward Member Singh Taran Okre Tormaduda Zilla President Member Salam Niken Pradhan Longzam Chawba Amasung Organization Gi Tawpuba Singsu Sarwaki Gram Panchayat Miyam Gidamakta Thadarak Leba Senpam Singh Mong Sumna Punna Tana Minaduna Pakat Minana Bayanaki Sahi Kudingi Ramram Paul's High School's Metric Listing of Samapal Marpur Manga Alumni Association na Manipur gi tuan ba mafam da leiba orphans home sing da mating pibi thabak chatarapui matungina ngasi asan bigai da leiba pari nawakhon amadi mongsang gi da leiba all as home da tuan ba sanatano polong kaya hongi authorities sing da kurul tomkre ngasi kurul tomgi thoramasi gi matang da alumni asigi member RK Sachiranjan na wafam ga phongdorke Ramnapal School की alumni 1985 batch की चाही खुदिंग ओइबा कुनमंगा दिसंबर नुमित सिदा अखोइ से गेट टुगेदर तौजाय अदुगा मई लेने लेने ngasi तारिख कुनमरी सिदा पोइरै नवाकोल सिदा अखोइ की अंगांग सिंग की ऑर्फनेज सिदा चाना थनबा करी करी खरा खुदोल तमजबा लाक्चबनी RIMS की डायरेक्टर रंबा प्रोफेसर सी दास ना लेखिदबदा इंस्टीट्यूट ना अवा फंगदोखरे डायरेक्टर प्रोफेसर एस सांतना शेयर लौदुना मिनी ऑडिटोरियम दा पांगथोकिबा अवा फंगदोकि मिफमना मिनिट अनि तुमिना लेपतुना लेखिद्रि मफमदा इकाय खुनो उठके लोइसलपदमरो पाउसिंग अमु खना पिजरे गवर्नर चीफ मिनिस्टर अमसों अथै मिनिस्टर सिंगना क्रिसमस कुमैना नुंगाई याइफबा तंगदु लेता मणिपुर मा पुरकनबा याइफा पाउजल पीरी Suba no makan bamina kaidongai da maiti ba haibu oiroi haina deputy chief minister Yunam Joy Kumar na phongdokre amadi marangjing khulgi khunja singna railway gi tabak thorom singa thingba thamaga loina na railway gi tabak suba company ge gari mai thaduna amanga ta thonkhre hoje phabu de as tibin episode pawmatang story meng tabe puno pomukana